Järjekordne nädala selgroog on murtud, kolmapäev on veerenud õhtusse, mängufilm on vaadatud ja alustada saab sporditeemaline mälumäng Poodium. Poodium on sporditeemaline mälumäng, kus me paneme proovile nii kaptenite kui ka meie külaliste teadmised spordis. Meie saates on alati kaks tiimi, punane ja sinine. Meie sinise tiimi tänaseks külaliseks on Eesti huumorisprinter, naljaheite mitteametlik maailmameister ja killurebimise Eesti suurimaid staare na-na-na-na-na-na-na-na Sander Õigus! Tere, Sander! Tervist! Sportlased teevad trenni mitu korda päevas. Mitu korda päevas oma kavaga trenni teeb Eesti parim stand-up komik? Ma ei tea, sa pead tema käest küsima. Aga no korra kindlasti, aga kui on festivalid asjad, siis tegelikult kuni mingi 5-6 korda päevas. Et aastas võiks olla kindlasti keikasid rohkem, kui on nagu päevade numbreid. Et muidu oled puhanud pigem. Aga kodus kuiva trenni peegles ei tee üldse? Enam mitte. Kunagi tegin niimoodi, et telekas käis ja rääkis muga ja siis ma üritasin talle nalju rääkida, et publik ei saaks mind segada ja mingid sellised asjad, aga enam mitte, sest ikkagi publiku eest tuleb harjutada. Kodus ma arvan, et kõik on naljakas, mul on vähetki ütleks mulle, et see ei olnud. Ja sul on ikkagi varukal juba mõned aastat kogemust ka, et... Isegi 13 vist või? Vägev. Tegi siukest. Soovin sul edu tänases mängus. Sinu kapteniks on täna Kasper Elissaar, mees, kellele pole loomulikult võõras ei huumor, mälumäng ega jalgpall. Sokkeranti peatoimetaja Kasper Elissaar, tervist! Tere! Mida sina tahaksid täna öelda meie vaatajatele? Seda, et kevad on tore asi ja nautigi seda. Väga tore! Edu poisid teile tänases mängus! Ja meie punane võistkond küll on tulnud meile täna Aigro Arti. Kaasas oli mitu parti, võitis need, kui sõitis karti, sest ei tulnud starti minu sõber Marti. Tere, Arti! Tegin sulle väikse luuletuse. Noh, Sandrile laulsin sulle teile luuletusi. Sina oled meil Eesti kuulsaim, suurim, edukaim mägikotkas tänasel päevil. Loll oleks siis sinu käest küsida, et kas kardad ka mäkke minna. Ilmselt ei karda, mina kardaks, eks ole. Pooleteist meetri redeli peal on juba päris hirmus olla. Hooaeg sai sul läbi. Hooaja lõpus ütlesid, et nüüd on muutuste tuuled. Kas sa kergitad natuke saladusloori ja räägid, mis siin tuleval hooaja leis ootama hakkab? Kui ma ise ka teaks praegu täpselt öelda, siis ma võiks sul öelda, aga kuna kõik on veel lahtine, siis ootame natuke veel, et kõik läks loksuks paika ja siis küsime uuesti seda küsimust. Aga mida sa tahaksid? Ma tahaks ainult kõike ja paremat siin elus, et... Maailmameistriks olümpiavõitjaks, no, maailmakarikasarja võitjaks, maailmarekordi omanikuks. Nii on, jah. Aga ma loodan, et need plaanid avalikustame kiiresti. Siis saad ise ka ju südame rahuga treeni tegema hakata. Siis saab jah, rahulikult peale hakata uuesti. Mõnus! Soovin sulle täna edu. Sinu kapteniks täna on loomulikult Margus Kiiver. Mida sina soovid meile sellel ilusal kevadpäeval öelda vaatajale? No, et te kõik ilusasti asjast aru saaksid, siis ma kasutan lihtlauseid ja lugege mu huultelt. Tuleb äge mäng. Ajalugu on elanud, et need sõnad ei pea vett, aga... Aga poisid, teile ka edu tänaseks mänguks ja lähemegi, hakkame pihta mänguga ja esimeseks mänguks, nagu ikka, kombeks on algviisik. Algviisiku mäng on oma loomult väga lihtne. Me kubame võistlejatele ette pilte ja küsime arv ära, kes on pildil. Vastad õigesti, saad punkti, vastad valesti, punkti ei saa. Kui tuleb ekraanile kuldne täheke, siis see tähendab seda, et võistlejad saavad panustada ühele kuni viiele punktile. Vastavad õiget saavad punktid endale, vastavad valesti, lähevad punktid maha. Kõigil selge, aru saadav. Let's go. Väga mõnus. Mehed facial hairiga, habeme vuntsiga annan teile täna alustamise, sest et ise ka kasvatan natuke habet siin. Ja võtame teile poisid ette esimese pildi ja tahame loomulikult teada, kes on pildil. Kossu mees, Sander, sina oled meil Eesti Eesti kossustaar. Siin on ikkagi, ma panen selle ära, sest siin on ikkagi legendaarse rõngalõhkujaga... Pikalt Raplas mängis. Pikalt Raplas, Eesti korvpalli legend, soovitan YouTube'i kirjutada Andre Pärn highlights ja vaadata, kuidas juba 90-tel Eestis rõngas sakutati, ehk siis Andre Pärn. Tundub, et vist tõepoolest Andre Pärn õige vastus. Väga ilus tutvustus härrale. Võtame ette järgmise pildi ja tahan teada ikkagi, kes on pildil
Nüüd kossumehega tegemist ei ole, aga värvidest võib öelda, mis taustal paistavad, tegemist on olümpiasportlasega. Kas ma võin minna lähemalt sealt kaardi pealt lugeda, kes ta on või? Ei! Ei, talle meeldib pigem nagu vee peale ja tõmmata ennast edasi. Aa, no näed, oota, kas siis sina võid ka öelda, mina pean ütlema? Mõlemad võid öelda. No näed, sest mina oleks pakkunud ühe kuridi selle torkaja venna. Sa mõtled Novosjolovit? Jah, minu arust on sarnased. Ja natukene on küll, jah. Kui siis natukene, jah. Mingi sents on, jah. Aga tegemist jah ikkagi sõude sportlasega Allar Raja on see. Tõepoolest, vastus on õige, punkt poisid teil kirjas taaskord. Ma mõtlesin, et meil on nagu eraldi, et ühel pool ja teisel pool, sest me lähme kahe kohaliseks. Muidugi te lähete kahe kohaliseks. Nutikas poiss oled. Võtame ette järgmise pildi. Oi, oi, üllatust, kuldne täheke, poisid mitmele punktile panustate. 1-5 punkti on teil mängus. Ma annan sulle au, et kui riskeerivad tahad minna praegu. Siin me nagu teadsime, aga sa nüüd tead, et nüüd tuleb mingi Lauri mingi sõber lapsepõlves. Nüüd on ka, kui punkti tagun. Või tea, paneme mingi keeb 3 või? Samas miinusesse ei saa minna, me teile kaotada ei ole midagi. Sest 3 on sama, mis 5. Me siis paneme 5. Pane viis! No ei rääkis välja, ma olen joonistatud pildi, mis sa tegid. Paneme ette pildi ja küsime, kes on pildil. No... Kasper, see on sinu leib, see on sinu leib. Ma isegi oskan pakkuda, ei oota. Sa lukku ei pea panema, sa võid ka vahele kartada. Nii, sest mina oleksin pakkunud ühte NBA korvpallurit, aga kui ta ütles, see on sinu leib, siis see on jalgpallur. Noh, aga ära siis mu punkt ära raiska. See on selles mõttes huvitav, et mul praegu esimese hooga nagu nii kõrge valge soenguga mees, et nagu ei tule. See on tehtud valgeks, see loomulikult on tegelikult tume. On muidugi, jah, see on tumeda, ta on tumeda nahaline afrosoenguga mängumees. Siis mingi Fellaini, mingi siuk. Kas see on nagu, kas see hele on nagu totaalselt kunst ja ta tegelikult... Jah, see on värvitud. Ta tegelikult on täitsa süsi musta peaga. Okei. Täitsa nagu naturaalse afro peaga. Kas ta võiks olla näiteks brasiillasest vasakkaitsja? Võib, aga kas ta on, ma ei tea. Aga või on parem kaitse. Üks parem kaitse on ka, kellel... Ta ei ole see. Kas neil nimelt ka on? Ta ei ole. Sa mõtled Marcelot, see ei ole Marcelo. Okei. Aga ma tahan vastust saada. Kas teie teate? Loomulikult. Teil on pakkumine olemas, jah? Sul on mingi pakkumine. Ei. Aga pane midagi. No Kasper. Aga Brasiilia on või? Ei ole. Ei ole või? Eurooplane lausa. Siis on ikkagi minu oma kehti päkki või? Ja mis sa ütlesid? Fellaini ütlesin mina. Julged sa Kasper sellega sõita? Võib olla küll. Fellainil oli küll parukes peas, aga... Oli. Pane siia maani. Suur on Fellaini pelgi. Vaatame, kas on. Pakutamist punkte sa sellest ei saa, aga... Sissi. Sellepärast, et neil on sissi. Vaatame, kes on pildil. Fellaini! No! Ilusti tassid! Keer on seitsme peale. Aga võtame ette... Meil on ka lähedal. Aga võtame ette järgmise pildi ja küsime samal ajal ka seda, et kõnega tegemist sissi oli väga hea pakkumine. Absoluutselt. Ma vaatasin filmi kahest ööst. Kumps. Ja ta on üks õdedes. Ta on üks õdedes. Tal on õde. Ja nüüd on see piinlik osa, et ma ei ole päris kindel kumb õdeda. Nii et... Ega siin on mõni... Et perekonna nimega saab punkti ära. Täna kahjuks ei saa, sellest praegu ei saa. Ja ees nimega on meemus. Oota, aga... Nii, paisid tahan. See meeks lõpetsel. Äkki on Veenus või? Pane. Veenus. Pane Serena siis. Pane Serena. Vaatame, kumb on. Serena! Me ei taha liiga kaugel eest, et see peab lõbus mängu. Jah, ongi lõbus pere ja telemäng. Võtame ette poisid teile algviisiku viimase pildi ja kes on pildil? Vahva punts, Kasper, sa peaks neid vahvaid puntse teadma. Sinu vasti mees. Jah, jah. Nii ja kõik. Mis nagu... Mis mees on? Mingi ralli on, ma saan. Kuule, vaata, see nimi, mis teil kõhu peal kirjas on, äkki see on see. Aga sa näed lugeda või? Jah, vaata tagumise ekraani peal, see on suured kirjas. Eks siis Nigel Mansell. Vaatame, kas see võiks olla Nigel Mansell. Väga hästi, Sander, väga hea. See oli teadlikult sisse pandud kontrolliks kusjuures päriselt, et kas mängijad ikkagi on tähelepanelikud. Poisid, kõva, 8 punkti koos. Teil praegu üks, võtame teie algviisiku ette, vaatame, kuidas teil selle asjaga läheb. Esimene pilt tuleb teile Margus ja Arti siit ja küsime, kes on see vahva põhjus.
põskedega noormees, kell juuksed peas kui Johanssonil. Esimene või tagumine? Esimene. Ma suunan kohe sinu poole selle küsimus, et motosport on selline ala, millega ma eriti kursis ei ole. Selles mõttes on hea. Sa oled rohkem gravitatsioonisportlane. Ma olen need, kes õljuvad pigem, jah. Ei, no kuule, ka sinu masti mehed Soomes on ju läinud ka motosporti poole või Anna Ahonen oli kõva kiirendussportlane. Või on siia maani, jah, täpselt. Aga see ei ole Janne Ahonen. See ei ole Janne Ahonen. See on väga tihti Eestis resideeruv kodanik. See on Soome vormelipiloot Mika Salo. Tõsi see on. See on Mika Salo. Punkt kirjas. Hea töö. Võtame ettele järgmise pildi. Ja tahame ikkagi ju teada, kes see on. Arti, kui sa nüüd ära ei arva, siis on natuke pildlik küll. Jube tuttava alaga on tegu. On tuttava ala. Või on lihtsalt liiga... Sööst lasku hea. Kombe on maru tuttav ja ma arvan, võib kohe pakkuda või? No, kui sa julged, jah? See on endine suusahüppaja Jaan Jüris. Tuli poiss, häbi su tunne pea. Vastus on õige, tegemist on tõepoolest Jaan Jürisega. Punkt jälle kirjas. Võtame ette teile nüüd. Tuleb kuldne täheke. 1-5 punkti maksimum. No, surve on peal 5 peale mängida, mitme peale mängite. Võtke rahulikult. Ei tasu tormata, eks ole? Läheme kogu panga peale. Lähete ka 5 peale. Mõistus äätele siin mängusena vahe. Ei ole vaja. Ja küsime siis teie käest, kes on pildil? See korvpalluri või olla või? Mul on pakkumine. Ma tean, et sul on pakkumine. Sul selles... Korvpallist ma ei jaga. Ma võitan juba, et ei ole korvpallur. Ei ole. Kas selles sinu ringkonnas ei ole sellise soenguga? Ei ole. Mina olin eelmine aasta, aga see küll mina ei... Ei. Õigus, jah, sul oli üleesti, jah. Tegemist on jalgpalluriga. Aa, no siis on pekki. Kelle ikka nii edeb soenguga? Ma ei tunne need isegi... Ei tunne, jah. Ma ei tunne need isegi siis ära, kui toast tuli põlev. Pane. Neymar. Nii. No vaatame. Kes tuu on? No näed. See on hea küsimus. See on väga hea küsimus. Et kas me nüüd krutime seda sama asja edasi või... No kumb on? Mina pakun, et see on Veenus. See on jah. See on Veenus. Kui enne oli Serena, siis... Mis te mõtlete? Mina pakun, et te panite sama pildi ja teate inimestest loll mulje. Ehk siis ütleme me siis nüüd Serena. Jah, just. Väga mõistlik. No vaatame, kumb on. Sandor, sul on õigus. Sellega ma tegin teile korraliku tülika. Ise jääda rahul jälle. Mõnus. Võtame ette teile viimase pildi ja tahame teada, kes on see mees. See on ka. Olümpiasportlane. Olümpiasportlane, kes armastab vooluga kaasa minna. Või vastu. Voolu. Liigub selge ees läbi raskuste. Meie peal või? Jaa. Ärma pikalt venita, ma arvan, et meie vaatel on ammu aru saanud, et see on loomulikult sõudmise Grand Old Man Tõnu Hendrikson. Tõepoolest, Margus, see on sõudmise Grand Old Man Tõnu Hendrikson. Seis on meil 9-9. Väga ilus. Väga viljakas algviisik on olnud. Sellega lähme reklaamipausile. Reklaamipaus on peetud ja poodiumisaade läheb edasi. Järgmine voor on meil loomulikult uudiste mäng. Voor ise, väga lihtne. Oleme uudistest välja võtnud kas nimed, sõnad või rebinud mõne muu asja kontekstist välja ja tahame võistlejate käest teada, mis uudisega on tegu. Kuna meil seis on viigis, teie alustasid enne, siis seekord poisid. Teie kord võtame teile ette esimese küsimuse või uudise ja kõlab see niimoodi. Modell teeb tänu, siis millel on küsitav, teenitud rahale tagasi tuleku autosporti. Kas tänu diilerina teenitud rahale, rikka mehe teenitud rahale või ausalt teenitud rahale või OnlyFansis teenitud rahale? Kus sai modell, kellel nimeks on René Gries, raha, et tulla motosporti tagasi? See viimane on kõige huvitavam vastus, aga... Mul diiler ei ole ka väga igav mõttes. See on kõige populaarsem, aga jätame selle... Välja, nii. Kohe. Kohe jätad välja, jah? Kohe jätaks välja. Aga miks? Jah, täpselt, miks? See, tänasel päeval kõik juba kasutavad seda, et... Ma arvan, et see on kõige... Saga!
Parkasid ära kohe. No kõik kasutajad räägid. Viskab peale küll. Mis sa arvad? No, tegelikult on nii, et selles loos ja selles pealkirjas on nagu kaks minu jaoks nagu väga olulist asja koos, naised ja autosport. Ja tegelikult... Samas võibki see olla. Tegelikult oli jää, siis, ja. Tegemist on äärmiselt kena naisterahvaga. Ja pilt ei näe. Ma arvan, et sa näed kohe. Ja see oli tegelikult OnlyFans. Sa tead kohe või? Tõgi. Paneme siis selle. Paneme olnud peas uudiste ja kursise. Paneme olnud peas uudiste. Mitte euro täiesti klassikeline autospordi uudis. Ausalt ju sobiks ka, see on ka ju olnud. Ausalt võttis tissid välja. Ausalt teinud raaga. Aga vaatame, kas ausalt või OnlyFansis teinud raaga. Tegemist on tõesti OnlyFansiga ja René Chrissi siis lõpetas üks hetke karjääri, kuna raha ei olnud, aga nüüd ta on raha teinud OnlyFansiga ja väidetavalt teinib ta minimaalselt 300 000 eurot kuus. Nii et kui sellest pappi teenid, siis võidu sõita küll, ma arvan. No, absoluutselt. Aga jah, punkt kirjas, poisid. Olete ühe punktiga maas, oi. Vaatame, mis siit ekraanilt meile pakkud on ja kõlab niimoodi. Selgus sõrma üllatav investor. Küsime siis, kes sukeldub taksoärisse? Kas Ott Tänak, Bendli Endel, Ragnar Klavan, või Martin Müürsepp? Esiteks, kes on Bendli Endel? Meil on Bendli Veeliks, aga kes Bendli Endel on? See on üks Bendli mees. Ei usu. Aga no, ei tea, aga kas siis... No, Klaavan ei ole taksaäris ja ei ole kuulnud ka, et yeah. Martin Müürsepp... Mürkal on muu bisniak, ma arvan, Bendli Endlil ei ole anda mingit... ja siis... jääb üle, ma arvan ka, pakume Ott Tänak. No, see on õige vastus, seda teavad kõik ja tõepoolest Ott Tänak on löönud siis käed Urmas Sõrumaaga ja hakkavad koos pisnikki ajama ja vaatame, mis sellest asjast välja tuleb. Poisi, võtame järgmise küsimuse. Jäle kiirelt saad kohale, liiga kiiresti. Järgmine uudis, poisid, tuleb teile siit ja kõlab niimoodi. Välismängule sõitnud kohtunikud sattusid ega jõudnud kohtumisele. Kuhu nad siis sattusid? Kas avariisse, valele lennule, lõbumaija või kaklusesse. Konteksti võin te avada natuke, kui te taate. Sa enne hakkad avama, ma pärast. Ma avama pärast. Kade jälle te. No, see on tegelikult selline päris lõbus. On. See nimi on ütleb, et on lõbus. Aga see on nagu see teema, et kuidas et sa nagu sattusid sinna need. Et hommikul okei. Läksid jalutama ja äkki olid kohal. Nii hästi tüüpile abielu mehe. Juhu, aga mina ei teagi täpselt, kus ma seal niimoodi olin. Ma ei saa sattusid. Mina ei tea, mis sa tegid. Sõber kutsus, läksin appi tolle, korraks sinna perele mingi jama. Me läksime lihtsalt, oli selline päris okei päevapakkumine. Et lähme võtame sealt. Võibolla selle tegelikult siit nagu välisteks. Vale lend avarii. No kõige, mulle isiklikult tundub sellel... Mulle nagu... Ei, tundub selline. Kuna see on nagu, Eesti spordimeedias reeglina, need on mingisugused tavaliselt jalgpalli uudised, siis jalgpallis ikka kaklust on nagu hästi palju. On. Et ka kohtunikud, et kuna nad platsil kakelda ei saa, et siis äkki nad mängivad mängu eel kuskil klohmisid. No. Vastus on? Paneme tee. Paneme tee. Paetile kaklusesse. Kaklus, tõepoolest poisid on õige vastus ja Poola kohtunikud sõitsid siis mängule. Poola omad ka olnud? Poola kohtunikud läksid Kreeka liiga mängu filistama. Kreekas vahepeal käivad väliskohtunikud ja siis lennukis väidetavalt oli kohtunike brigaad natukene siriviripitskid teinud ja olid läinud lennul inimestega kaklema. Ise nad ütlevad, et see on 100% loll jutt sellist asja pole olnud ja neile lihtsalt tüldi kallale ja nemad läksid hotelli pärast magama. Mis ma olen seda uudist lihtsalt niimoodi, et nad ei täisele, et selle pärast ei olnud. Kohale, aga ma arvan, et uudis räägib, et kaklesid ka veel. Saame kõik targemaks. Pavel, ära jama. Nii ei saa. Punktil kirjas, poisid. Järgmine küsimus. Uudis tuleb teile siit niimoodi. Real Madridi täht läks vastasele pärast mängu. Õnne soovima. Ikka. Rusikatega kallale. Kanepit müüma. Või kaotust nina alla hõõruma. No, eks kõik asja tehakse. Kõike tehakse. Aga mida teevad Real Madridi tähed pärast mängu? Katse.
suht tavaline jalgpalli. No ei usu, kui ta mängib Madridi Reaali, siis tal ei ole vaja seda peab. Siis ta lükkab kouki pigem. Ja siis ta lükkab jah mingit Teslasid. Veits mingit pudi nagu, et ma ei usu. Kuna ma ei loe uudiseid ja kuna ma eeldan, et see on sinu portaalis välja tund, siis ütle lihtsalt õige vastu ja lähme ülesi. Minu portaalis ei ole see välja tund. Millegi tegelete seal? Aga Pedev on võrde läks seal... Santiago Bernabeu staadioni parklas natukene vastasega rüselema, nii et õige vastus on B rusikatega kallale. Ja Alex Penale läks siis Villarreali mängumaile läks kallale. Miks ta kallale läks? Ilmselt sellepärast, et ei olnud rahul sellega, kuidas Pena tema vastu mängis. Aga kas see on mehelik käitumine, kas see on õige käitumine? Selle ma kallis vaataja jätan sinu otsustada, sest minu töö on anda Kiivrile ja Aigrole järgmine küsimus, mis kõlab niimoodi. Mingi kaklusel. See ja see edukas koostöö sai lõppu. Kelle koostöö lõppes? Kas Flora ja Henni, Lehise ja Novasjolovi, Noole ja Lillemetsa või Tänaku ja Märtini? Ei muidugi, pane kõik küsimus. Jalka küsimused on tund sulle ka siin, olge mausel, eks ole? No oli ju see sama. Ja praegu just oli. Jalgpalli kuvandit me juba selles suhtes... Nüüd ma olengi kurv, et sa said jalgpalli küsimus endale. Jaa, täpselt, et... Kaks jalga küsimust. Kas meil on nii hullu tahi vaja? Võid mõjutada ka teist. Sa on nii hullult juba asja. Kahe küsimusega tegelikult seda jalgpalli kuvandit juba lõime kaklused, eks ole. Nüüd loome nagu autospordi kuvandit ka ilusad naised ja raha. Jah. Mis teil jalgamaailmas toimub? Mis nüüd veivad nende kätega seal? Ei no, Valverdele oli lihtsalt nagu päris selles tõsine teema, et tal oli kahtlus, et ta naine võibolla ei sünnita last elusalt ja see vastas mäng ja ajas sellega Valverdet närvi ja noh, muidugi lõpuks laps sündis elusalt ja sellega kõik hästi, aga noh. See... Aga siis sai asja eest, see peaks olema uudis esimese asjana kirjas. Absoluutselt jookseb see piir, kus nagu... Täiesti nõus. Ja siin on õige vastus tee, muidu. Aga jah, see on mõnud tee, täna kui Märtini koostöö tõepoolest hea. Esimene küsimus, kui ma teadsin vastust. oota, teeb uuesti. Mis on teie vastus küsimusele? Paneme tee. Näe! Õige! Täna kui Märtini koostöö eduka lõppu tõepoolest. Mis juhtus, miks koostöö sai lõppu? Seda me ei tea, sellepärast, et Märtin ja Tänak ei ole veel ühist avamiliselt intervjuud annud. Ja nagu me eestlastena teame, seda ei tule mitte kunagi ja me ei saagi mitte kunagi teada, miks see juhtus. Väga mõnus, poisid, punkte lendab paremalt ja vasakult. Võtame... Härrat, vundsid aveme teile ette järgmise uudise ja kõlab see niimoodi. Näed, jalgpalli küsimus on ju. Palun. Mbappe läks PSG-ga raksu. See ei ole Saint-Germain. Mis Saint-Germain see oli siis? Gianluigi Saint-Germain, Neymari Saint-Germain, Kylian Saint-Germain või Lionel Saint-Germain? No, mis Sergeant Man see nüüd ei ole siis? Ta viskab selliseid küsimusi, et noh, mõlemad saaksime lustida Kasperiga. Absoluut. Sa tead ka vastust, jah? Kahjuks küll, jah. Mina, kui sürjus ei tea. Sest ma tean, et seal on nende egodega on kõigil... Nüüd on kirjas seal. ...probleeme. No, tema enda nimi see ei ole, on ju? Jah. Ehk siis B või D on ju, sest mis läks ka sinna on ju. Jaa, aga... Ei, see on seal jah, lõpetab juba seal läksult. No siis... Kui sa saad nüüd nagu kiiresti vastata? On ikkagi mis ära. Aga no ütle siis õige vastus, sest ma ei pea endale saa võtma. Ei, võtta. Nagu tema enda nimi või? Et see on õige vastus. Ma ütlen see. Vaatame, kas see Kylian on õige vastus. Jaa, tõepoolest, jaa. What? Kylian Mbappe sai siis koduklubi Paris Saint-Germaini peale kurjas, kuna järgmise hooaja pileteid ja asju hakati müüma reklaamklippidega, kus Kylian oli superstar Neymarist, Messist ja muude superstaridest polnud juttugi. Ja Kylianile see ei meeldi, kuna tema ilmselt ei taha seal klubis jätkata. Vastab tõele? Võimalik, ei ole ise rääkinud temaga seal teemal. Ma eelistasin hommikul üle, tõtsin, nii on. Ja selle seisuga 12 uudise mängu lõpetame, et võtta ette järgmine mänguvoor. Järgmiseks vooruks on meil kapten küsib. Meie kullakallid kaptenid Margus Kiiver ja Kasper Elissar on ette valmistanud ühe küsimuse vastas võistkonnale. Kasper, kas oled valmis esitama oma küsimust? Täna on natuke temaatiline. Panustame ka, eks ole? Panustame ka õige, muidugi. Üks kuni viis punkti, mitmele punktile panustate? Vastad õigesti punktid endale, valesti punktid maha. Lusti. No ikka täis panga peale. Viis. Siin viis. Oota, ei tahad läbi rääkida või?
täispanga peale. Täispanga peale. Selge. Kõrge lennuga mees. Absoluutselt väga kõrge lennuga. Pika lennuga vend. Nii. Küsimus tuleb ka kõrge lennuga. Endine suusahüppaja ja kahevõistleja Kaarel Nurmsalu on täna aktiivne jalgpallur. Mm. Eelmisel aastal lõi ta Tallinna Zeniidi eest Eesti meistrivõistluste kolmandas liigas koguni 6 väravat. Kes neist jalgpallikuulsustest ei ole Nurmsalu meeskonnakaaslane? A. Tarmo Neemelo. B. Marko Kristel. C. Andres Ooper. Või T. Tarmo Kink. Ehk siis kolm meest nendest korrufeedest on ta meeskonnakaaslased ja üks ei ole. Ma... Päris korralik punt. No, meiga ta muidu kuut väravad. Ma pean kahjuks tõdema, et ma ei teadnudki, et ta jalgpalli mängi. Kas sa pead tõdema ka seda, et 5 punkti oli praegu liiga suurems? Ei ole, ma arvan. Mõtlete välja. Vällisid, ja. Midagi ikka tuleb siit. Ei, selles mõttes on ju... Jah, ma tean, et Tulus on ka krossi sõitnud. Ja, seda ma tean. Aga siin... Kellega te hakkas kuulsi mängi? Ei ole. Vist mitte. Neemelo, Kristal, Oper, kes ei ole? Kes ei ole? Kurad. Päris auväärne sats, eks ole? Ei, no, kõik on selles mõttes nagu koondise tasemel mängumehed ikkagi. Ja paraku Tallinna Zeniit ei ole minu radarial olnud tükk aega. Ja ma ei tea, pakuks näiteks... Pagan, paneme Andres Ooper äkki. Marti, kinnitad? Jah. Täiesti uppi pakun. No vaatame, kas Andres Ooper on õige vastus. Oh, jumal õiku meed, kuidas teil täna lihtsalt joppab? Teist korda lihtsalt päästate ennast välja. Keerake endale 5 punkti juurde. Ja poisid, teile sama jutt, mitmele punktile mängite 1-5 punkti, saate panustada. Sa tead seda vastust, ei pea küsima. See on 5, selge. Margus, kas sa oled valmis esitama küsimust? Tulistame. Margus Kiiver ja Rauno Märks tegid omal ajal Uuna Raadios hommikuprogrammi koos. Selle nimi oli Kohvipoisid. Ärataja, starter või ärkamisaega? Mängin selle peale, et siin on noorema põlgune mehed, äkki ei mäleta. Mina mäletan veel, eks ole, vana mehena juba. No selles mõttes mingisugune ärataja saade on ju universaalne hommikuprogrammi saade. Mm-hmm. Starter on ka olnud Uno Raadios... Kuidas see spordiga seotud on? See on Margus Kiivriga seotud. See on minuga seotud ja Märks mängis korvpalli. Perse kindlasti. Ja sa kommenteerid räägid. See oleks mind enne hoiata sama isikliku elukohti. Mingi korteri number on? Ma ei tea ju. Milline neist? Ma loodan, et sa lihtsalt mängid kaasa ja tegelikult tead. Mul on õrna aimugi ja ma ei taha blotoga 5 punkti kohe kaartida. No ta ei olnud kohvipoisid ärkamisaeg, on ju? Oota. Oota, ma teen seda külm kohvipoisid, ärataja, starter, ärkamis... Okei, üks kahest keskmisest, ma olen väikest viisi selgelt nägi. Ütle üks, BBC. Starter! Mis sa ütlesid? Starter. Jaa, ütlesid jaa, vaatame, kas starter on õige vastus. Üle noad ära! Kuulge poisid, ma võin öelda, et me oleme juba siin saate kõikide aegade punkti skoori ületanud. Lust on mängida, kui on platsil mehed, kes jagavad spordist. Sellega see voor läbi. Seis on endiselt viigis. 17-17. Lähme käime ära kiirel reklaamipausil. Nagu lipsti ja läheme oma mänguga edasi. Mina lasen nüüd oma suul natukene puhata ja annan järje üle meie külalisele, kelleks täna on olimpiavõitja ja olimpiabronks Katrina Lehis. Ja tema on ette valmistanud meile 2 küsimust. Margus ja Arti, annan teile esimesena vastamisvõimaluse. Katrina, palun, küsi oma küsimus. Tervitsed. Minu esimene küsimus kõlab nii. Mis võis olla see jook, mida ma tarbisin olimpiamängudel enne igat patsi? Kas see võis olla tee? Koh, mah või energiajook? Vett ei olegi valikus või? See on päris huvitav. Ja ma tean, et mu... Pesed mürkene või? Pesed pesemiseks? Et mu kolleeg Merili praegusel hetkel naerab teleka ees, sest ta teab kindlasti... Mis ta tegi seda jooki talle kogu aeg või? Ta tegi seda, aga enne igalt matchi teed, energiajook oleks mingi selline päris kreisi või ei ole. Ma ei tea, kuidas teil on sellega. No, meil annab tiivad see energiajook. Tõsi. Seda ma vehklejate kohta ei oska rääkida. Mahl, kohv, tee. See oli Jaapanis.
sa ei pannud tähele, oli tal termos. No, seal ei olnud mitte midagi näha, seal esiteks see hall oli nagu nii pime ja ega seal. Ega ta seal nagu mati peal ka nagu joond seda ilmselt, et ta vist enne nagu sinna välja minemist ikka tegi selle drinksi ära. Mida see kats võis? Aga mis ta võis, mis ta juua võis? Te võite ka samal ajal mõelda, sest et siin tundub, et nagu koliseb praegu. Ma praegu vaikselt, sellepärast, et me ei taha liiga valjult mõelda. Kahtlen, et kohvi paneb enne. Ütleme, et nagu... Küsid oma mingi nuti kella käelt, sest järgi praegu. Jaa, absoluutselt. Kit. Ma panin autos. Et kuule, ma lasen sul siin praegu sel hetkel. No seda sa ei googelda, seda sa ei tea, kui sa ei tea, seda siis sa ei tea. See on Katrina suust tulnud küsimus, palutud, et ütle, küsi küsimus, millele vastust ei ole võimalik internetis leida. Selle mega palav oli ka. Oli ka. Ja see mega palav oli seal. Mitte see vahel seisega. Nii, poisid, valge mul vastus. Paneme tee või? Paneme A. Tee. Mis tee jääks seda arvata? Ma pigem mõtleks sinna kohvi peale, et see ikka väike kofeiini ärkvel... Ma mõtlen ka, et see on äkki selline tasuta doping, nagu eriti kui sa hoiad päeva esimeseks, siis sa oled eriti veel selle väikese värin, aga ma arvan päris hästi või koda käia. Pihta ka raske saada, kui värised on. Just. Tõguna üks kohvi, jah. Kohvi või tee, no kuidugi tee juks öeldakse, et ta rohkem kofeiini peaks rohkem kikki andma, aga ma saan teie loogikast aru. Aeg teha selgeks, kumb on õige vastus. Katrine, palun, anna meile õige vastus. Ja õige vastus on see, et ma jõin olümpiamängudel enne igat matši kohvi. Varastatud punkt, maitseb paremini, eks ole? Ja lullu poisid, meil mänge veel tuleb, punkte saab teenida 18-17 ja küsimus tuleb teile. Teil on võimalus rebida kahe punkti kätte, kui te teate Katrine järgmisele küsimusele vastust. See kõlab niimoodi. Minu teine küsimus on selline. Kui ma olin väike, umbes 4-aastane, siis juhtus minuga kodus päris mitu korda üks ja see sama õnnetus. Milline neist õnnetustest see võis olla? Kas ma kukkusin trepist alla, jätsin näpudukse vahele, astusin naela jalga või jäin WC-sse luku taha? No nii, minu esimene küsimus on see, miks see video näeb nagu mingi pantvangi video välja, see, mis koju perele saadetakse, et saadke raha, nad löövad mind. Kus te, Katrin, et kinni hoiate ja laske palun välja? Pariisi keldris praegu. Korraks lasin rõdule, tegin video ära, panin tagasi. Saadan läbi, siis saab koju. Jah, saadan läbi, siis saab koju, jah. No, ta nahab sellest pärit, mis see ütleb selle. Hästi kitsad tänavad. Sinu suure maastusega raske sõita seal, jah? Mul ei ole lube. Kuna me lähme seda vehklemise teema, siis jäitasin näpud ukse vahel, äkki see tekita selle refleksi vaata. Vehklemise. Ata! Tagasi! Või samas nagu terav vastus. Naare alga siis tüdines ära sellest, et teda torgitakse. Ja või harjutas WC seppe sammu. Või äkki kukkus trepis, sest selle saab väga raske minna üks jalg ees trepis. Trepist on ikka üks ja teine vaja, on ju. Trep tundub liiga igav, nagu põl saab, sest see trep ikka on. Jaa, võtan ka. Suht lama rinda. Mulle tulekid see, mis ma näen läks teed ära. Ma ei tea, noh. Pane! Samas mitu korda, vana ei saa kõrdi, pane naelad ära üks, et nagu. Et sa jättis näpud uksa vähem, siis kui loll asi, mida sa saad ise nagu teha, kui sa ei saa aru, võib sa usta ei oska kinni tõmmata. Oled 4-aastane, jah. Jah, sa retsid ennast kogu aeg nagu. Sa oled täna hoos olnud. No ja nüüd siit ta läks ka. See jättis näpud uksa vähele. Ta küsib seal poolt. Me viskame C. Vastus naela jalga. Vaatame, mis õige vastu sulle võiks. Kõige vastus on see, et ma kukkusin väiksena... Ikkagi trepist! Ossa! Vaugu kahju! Punktid jäid mulle taskusse! Kurb lugu! Aga ei ole hullu! Aga ongi, väga lõbus peremäng, see kui sa punku esimest korda ei saanud punkti aru nüüd. Ei, ta inimene trepist alla kukkus mitu korda ja sa irvitad sinna. Üldiselt see on filmides selline päris hea, nagu see naljasus või. Jah, palun vabandust, ma ei tahtnud just saada. Sellega on meil see voor peetud, külaline on oma küsimus ära saanud küsida ja nüüd ootab meid ees nädala eelvaade. Poodiumi kõrgema lastmisele jõudmiseks pole vaja lihtsalt tugevat jõudu, vaid ka kiiret reaktsiooni ja palju teadmisi. Järgmine voor nädala eelvaade, seda kõike endast kätkebki. Tulevad kiirküsimused valiku vastustega, võistlejad peavad ära arvama, mis on õige vastus. Õige vastus on ühe punkti, vale vastus
ei tee midagi. Võtame ette esimese küsimuse, vastata saab see, kes reageerib kiiremini. Esimene küsimus kõlab niimoodi. 18. ja 19. aprillil toimuvad meistrite liigas järgmised veerandfinaali kohtumised. Olibeti koefitsiendi eksperdid peavad sel aastal meistrite liiga suur favoriitiks Manchester Cityt. Kes on koefitsiendi edetabelis teisel kohal? Kas Real Madrid, Inter, Napoli, Bayern? Ma tahtsin Real öelda enne variante, nii et paneme Real. Jah. Paneme Real. Real on õige vastus. Enne see möödunud nädala mänge, esimese mänge oli teisel kohal Napoli, aga kuna Napoli esimese mängu AC Milaniga sai tappa, siis nüüd on Real Madrid teisel kohal. Tuleb teine kiir küsimus, poisid teile süüd nii ja. NBA's hakkasid pihta playoffid. Keda peab Olibeti koefitsiendi ekspert NBA hooaja võitjaks? Kas Boston Celtics, Milwaukee Bucks, Phoenix Suns, Philadelphia 76ers? Palun? Ma ei tea, Boston. Paks. Vaatame, kui ma neige, kas Boston või Paks. Paks! Poisid said punkti juurde. Ära torma! Järgmine... Läksid tatki alguses vägasi. Soolideks valmis lihtsalt. Sandra, oled sa valmis? Kõdugi. 20. kuni 23. aprillil toimub Horvaatias WRC ralli. Mis on noid täna kui kõrgeim koht sel rallil? Kas esimene, teine, kolmas või tulemus puudub? Kiiver? Pane. Kolmas äkki. Jah. Ma ei tea, äkki on siis alati pauku pannud või? Ma mõtlesin, et tulemus puudub äkki. Tulemus puudub. Vaata, mis on õige vastus. Teine koht, eelmisel aastal. Punktid jäid praegu mulle jälle taskusse. Ei mõtetu kedagi juhitada. Ainult terve Eesti. Kõige loetumad artiklid alati ralliartiklid. Aga võtame ette järgmise küsimuse. 24. aprillis kuni 7. maini toimub tennise VTA ja ATP Madridi Open. Mis väljaku kattel mängitakse Madridi Openit? Savi. See on õige vastus. Kas sul oli savi, mis väljakutel mängitakse või sa nagu vastasid? Ma lihtsalt proovisin. Väga mõnus õige vastus oli. Üks aasta mängiti ka sinisel liival. Väga põnev. Järgmine küsimus kõlab nii. 17. aprillil hakkasid pihta NHL-i playoffid. Milline meeskond on kõige enam mänginud NHL-i playoffides? Tahab keegi vajutada? Ei taha. Detroit Red Wings, Boston Bruins, Montreal Canadiens või Toronto Maple Leafs? Nii. Montreal. No, Montreal. Me pakuksime Maple Leafs. Muidugi. Aga te pakkusite valesti, sest teie vastus on Montreal. 33 korda on olnud siis NHL playoffides. Nulli peale jäänud see. Nulli peale jäänud. Seis on 21-18. Milline on poisid teie taktika järgi jõudmiseks? Me ei ütle seda veel ette. Okei, kiiresti vajutate lihtsalt ja värki siis, jah? No nii. Olete valmis? Viimane nädal eelvaate kiirküsimus. Tuleb siit ettevalmistav tekst siis järgmine. 23. aprillil kohtuvad omavahel La Ligas FC Barcelona ja Atletico Madrid. Kes oli see viimane suur nimi jalgpallimaailmas, kes liikus Barcelonast Atletico Madridi? Valiku vastused ei anna. Ütle mulle vastus. Antoine Griezmann. Kas tahate valiku vastuseid? Jaa. Võtame ettevaliku vastused. Luis Suarez, Antoine Griezmann, Memphis Depay, David Villa. Aga kui me paneme sama vastuse, saame ka punkti. Siis nemad saavad punkti, sina ei saa. No. Ei, no paneme mingi huvitava. Pane C. Ja, C. Ja. Memphis Depay. Ah, igaks juhuks. Vaatame, kumb on õige vastus. Kasper? See loo alguses. Läks Barcelonast Atletico Madridi Memphis Depay, sest et Xavi ei tanke üle. Me teeme siis päris ajakirjandust, jah? Enese kindlus ise, Antoine Griezmann! Keskuse soker, me ette võtsid pea toimintajalt. See oli praegu sportlase hing. Ei anna alla. Aastas me oleme 2023. Jaa, internet on kätte saanud, sa oled üks sõna kontrolli. See taktika välja, millest sa just küsisid. Rahvale. Rahvale. Et Arti vendas kõrgelt ja Kasper lihtsalt kukkus tornist alla. Seis on 19, 21, Kasper ja Sander, te juhite. Ei, no me tahtsime põnevust, ei pakkasime kohe puusalt, no ei tulnud kõik. No ei, väga hästi, aga meid on ees ootamas meil mängu viimane voor, milleks on e-sport ja kohe räägin lähemalt, mis me seal tegema hakkame.
Nagu poodiumi saates kombeks, siis viimaseks vooruks meil alati e-sport. Tänaseks mänguks MotoGP 2022 mängivad Arti Aigro, Sander Õigus. Kaptenid, mitme punkti peale vanustate? Alustame sealt poolt. Üks miinimum, viis maksimum. Ja Arti, kuidas tunne on? Üks kuni viis ainult või? Üks kuni viis on mõistlik. Ja vastu alla. Vaba treeni. Või tahate panna täis panka või? Mul ei ole vähet. No... Sa tahaks panna 21 peale või? Üks kuni maksimum. Küsinud, mis Sandri õnne number on ja oleks selle panda. Yeah. Sander, mis õnne number on? 1066. Veidrel kombel 21, noh. Hämmastel kukkusõttumus. Mängite 21 peale? Mängis küll. Vabank, wow, mis te võisite ette? Ütleme nii, et kui me oleme seni mängus läinud kogu panga peale, siis mis me nüüd tagasi hoiame? 19. Teeme ära. See on hull mäng. See on väga hull mäng. Poisid, panga oma need tsikli ära sisse ja hakkame sõitma. Jah, ma ütlen ausalt. Head vaatajad, te ei aru saama. Mootorrattaga sõitmisest praegusel hetkel hakatakse väänama. Ei, ma panin sirgetel kiiresti ja siis... No vaatame, vaatame. Pärast vaatame. Sander, nii nagu bussiga. Istud lihtsalt rahulikult. Ja. See on pale stardi. Ise sa tegid. Punane on siis Arti, sinine on Sander. Nii, esimene kurv ei pane välja. Oi, Arti pani siis... juba vatsu. Ole, ega mina süüdi ei ole. Esimene kurv, liiga vana vajutsin kaasi. Ei lähe muru peale. Püsti. Sander edumäelne, muru peal kolme kätiga. Alati. Arti rahulikult, rahulikult. Arti tuleb järgi, Arti tuleb järgi. Ja püsti, kuidugi surnud. Püsti ei löönud seda pead ära. Ei ole nii hullu. Kiivere peas. Ei, pidurda, pidurda. Arti tuleb sul selja tagant, kui ta nüüd püsti jääb. Kas see muru peal püsti käinud? Kui sa suudad nagu mitte kallutada, siis peaaegu ja ta ikkagi oskab muru peal. See on ikkagi ATV väikest viis. Laia rattaga tšikkel. Kohe rattan ATV. Arti, Sander, tule nagu laiemalt, ole kurvi sisse. Tead, vene keeles on üks ütlus, aga see on natuke roppi, nii et ma ei hakka ütlema, aga see on seotud. Rahulikult. Isale, mida... Kuidas te siin tegi? Ei kuku! Sander, erinevalt sinust mul mootorata load. Nii, Arti ilusti läheb, ilusti läheb. Ei tuli. Vaata rahulikult, ta eksib nagu nii, Arti, võta rahulikult, ta eksib nagu nii. Ilusti, oi, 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 Sander juba paistab. Võta rahulikult, rahulikult, rahulikult! Oota, okei! Oota, oota. Sa ajab püsti ennast. Paremale või? Ega ma ei tea... Ei, oleme nii! Ise tagasi. Aga nüüd Sander jõuab meil kohe finishisse. Ära tee seda. Väike crash, väike crash, ikka teeme põnevast ka. Aja püsti ennast, läheb ikkagi. Käbe. Arti jääb. Oi, Arti! Seda püsti jäämist oleks sul väga vaja olnud praegu. Sander, ma usun sinusse. Mina ei usu. Üks meist siis vähemalt. Palju meil minna on või üks kurv veel? Ei tea. Üks kurv veel, üks suur kurv on sul veel jäänud, Sander. Oi. Palju mul on kolm. Sul on sama moodi, sa oled see kurv ja siis ongi kõik. Ma olen mikrist elektrit. Ma olen läbimärg. Ei, sa ei kuku. Sa toit. Jaa, püsi. Püsi. Pane välja. Väga. Vaata, ma näen siin. Vähe kasu, et näed. Ja Sander jõuab finishisse! 42-0! On meil tänase mängu lõpskoor! Tänase mängu võitsid Kasper ja Sander, palju õnne poisid, Arti ja Margus! Väga tuline, väga veane, väga äge mäng! Aitäh sulle, kallis vaatajad, sa vaatasid, kohtume juba järgmine nädal! Tšau, pakaa, nägemist!